Tere, hea Delfi vaataja ja kuulaja. Samal ajal, kui ma neid sõnu lausun, algas meil Strasbourgis siin Euroopa parlamendis arutelu Ukraina ja Euroopa ülemkogu järeldust üle sellest, milliseks kujunevad jõujooned juunis valitsevas Euroopa parlamendis, sõltub väga palju, kui arvestada, et Venema katse minna Ukrainast veelgi kaugemale võib aset leida just järgmise koosseisu ajal. Neist küsimustest ja muust räägime Eestist valitud eurosaadikutega. Tere tulemast saatesse Isamaast Euroopa Rahvapartei fraktsioonist Riho Terras. Tere hommikust. Uueneva Euroopa fraktsioonist ja Keskerakonnast Jaana Toom. Tere. Ning Sven Mikser sotsiaaldemokraatidest. Tere. Riho, mida toob meile aasta 2024 Ukraina sõja rindel? No kui me niimoodi jätkame, siis pikka ja venivad sõda, kui me aru ei saa sellest, et tegelikult Eesti poolt algatatud initsiatiiv 0,25% SKT kulutamisest Ukraina sõjas sõja võitmisele kõigi Euroopa riikide poolt, siis ma ei näe, et see sõda kiiresti laheneks. Et seal on, minu arust on sellel sõjal ainult tehnoloogiline lahendus ja kindral Zaluzny, kelle positsioon, nagu me aru saame, ka kõigub natuke, on seda korduvalt öelnud ja öelnud seda nüüd veel eile ka uuesti, et seda sõda saab võita tehnoloogilise ülekaaluga ja see on tegelikult Euroopa ja riikidel ja Ameerika Ühendriikidel olemas, kui me vaid seda kasutada tahaksime. Me näeme just nüüd sama siit meie kõrvalt ekraanidelt Charles Michelli ülemkogu presidenti esinemas selle ülemkogu teemadel. Kuidas Sven Mikser te kokku võtate selle, mis 1. veebruaril juhtus? No kindlasti on positiivne, et langes otsus Ukrainat toetada. Selge on, et nagu ka Riho ütles, see sõda kestab, see sõda vajab oluliselt massiivsemat toetust kogu Euroopa poolt, kogu rahvusvahelise kogukonna poolt. Me näeme, et ameeriklased on sisenemas praegu oma presidendivalimiste ja kongressivalimiste kampaaniasse, mis oluliselt pärsib Ameerika seadusandja ja ka täitevvõimu võimet langetada kiireid otsuseid Ukraina toetamise osas. Seda olulisem on tegelikult, et Euroopa teeb endast oleneva, et aidata Ukrainat seda sõda võita. Et kahtlemata on see positiivne, see 33 miljonit laenu ja 17 miljonit tagastamatut abi on kindlasti oluline panus, aga noh, ühelgi hetkel, nii kaua kuni see sõda ei ole veel võidetud, ei saame öelda, et nüüd me oleme teinud kõik ja nüüd võime hakata tegelema teiste probleemidega. Et see küsimus Ukraina toetamine, nii sõjaline, majanduslik kui poliitiline toetamine ja samamoodi Venemaa survestamine, et nõrgendada Venemaa võimet seda sõda, agressioonisõda pidada, need on asjad, mis peavad nii-öelda meiega olema iga päev, iga tund, nii kaua kuni seda on võidetud. Jaana, kas see otsus võib tähendada nüüd seda, et ei pea enam ütlema, et meil on mingisugune väsimus sõjast Euroopa Liidus? No, praegu on laialdane konsensus, on väga hea. Ma olen siin nõus tegelikult nii Riho kui Sveniga, et me peame toetama Ukrainat, siin peab olema üks meel ja see üks meel ei ole nii sama no, mingisugune nagu asi, mis on antud. Seda tuleb kogu aeg nagu soojada ja toetada, aga tegelikult mulle tundub, et hetkel see võti on ikkagi USA käes ja kui me vaatame, kuidas, noh, mis need nagu võimalikud stsenaariumid on, ma olen väga mures osalt öelda, sest kui peaks võitma Donald Trump, kas abi Ukrainale üldse jätkub, see on suur küsimus. Ja see, et siis see suur vastatus ja suur majanduslik ja suur rahaline koorema siis Euroopa Liidu õlgadel, mis on tegelikult, no ei ole hea. Sest ainult järgmisel aastal, ainult sellel aastal me arvestasime sellega, et me saame, Ukraina saab USA-alt 11 miljardit dollarit. Kas ta seda saab, täna on täiesti ebaselge, sest nad seal sidusid kokku kõik võimalikud asjad, arustades Meksika seinast ja lõpetada Iisraeli toetusega. Nüüd eile oli ettepanek republikaanid, et hääletame Iisraeli toetust eraldi. Ukraina siis justkui ei hääletata üldse, nii et kuni novembrili olukord on väga turbulentne ja see on meile väga halb. Ma ei taha üldse olla pessimist. Aga lihtsalt praegu ma vaataksin pigem Ameerika kui Euroopa poole, sest Euroopa õnneks selle laia hetkel saavutas laia konsensuse. Ameeriklastega on meil juba praegu tegelikult vesiahjus, kui me vaatame, mis seal toimub. No Ameerika poliitiline olukord, poliitiline, sisepoliitiline kliima kindlasti ei ole selline, mis teeb lihtsamaks suurte rahvusvaheliste kriiside lahendamise, olgu siis tegemist Venema agressiooniga Ukraina vastu või ka näiteks Iisraeli Gaza sõja. Et selge on, et sisepoliitilised kaalutlused sõidavad seal hetkel tugevasti üle nendest rahvusliku julgeoleku huvidest, mis peaksid olema parteide ülesed. Thierry Breton, siseturu volinik Euroopa komissionist, tuleb 27. veebruaril esitlema Euroopa Liidu kaitseinvesteeringute programmi. Riho Terras, saaksite teha nimekirja jõuluvanale, mis seal sees peaks olema? Esiteks peaks seal olema vahendid, sest igasugune strateegia eeldab, et on
on ka mõeldud mitte ainult eesmärkidele, mida saavutada ja kuidas neid saavutada, vaid ka mingisugused vahendid. Ja seal ma näen selle strateegia nõrkust, sellepärast, et meil on ju finansiraamistik paigas, seal mingiste väikeste summade ümberliigutamine on võimalik, aga ma loodan, et vähemalt püütakse jõuda selleni, et Euroopa kaitsetööstust konsolideerida, leida mingisuguseid toetusvahendeid selleks, et Euroopa riigid koos toimetaksid. Et ega ma nüüd ei näe, et sealt nüüd need mürsud tulevad, mida me kõik ootame, vaid pigem selline strateegia dokument, kuidas see võiks toimida. Aga ja seda siis vaadates võib-olla järgmisele finansraamistikule ehk pikas perspektiivis. Nii et liiga palju optimismi sellega seotud ei tohiks. Ehk alates 2028. No võib-olla nad leiavad mingid rahad, aga... See sama 3-4 aastat, mis meil justkui selle sõja võitmiseks vaja on. No meil on tegelikult olemas ju terve rida igasuguseid vahvaid instrumente ja oleme tegelenud nii-öelda võimelünkadega peamiselt igasuguste innovatsiooniprojektidega ja tehnoloogiliste arendustega, et pidada moodsat sõda. Samal ajal me näeme, et nüüd meil on Euroopas 2 aastat kestnud suuremahuline konventsionaalne selline kurdamissõda, kus iga päev kulub tohutult materjali ja et meie sõjatööstus tegelikult ei ole võimeline pärast neid pikki rahuaastaid ja selle rahudividendi liiga pikka väljavõtmist ei ole võimeline sellega toime tulema. Ja meil ju tegelikult Euroopas see sõjatööstus on suuremalt jaolt ikkagi nii-öelda eraäri, samal ajal tellijad on ju riigid. Ja kui ei ole võimalik riikidel anda või ei ole soovi poliitilist valmisolekut anda pikaajalisi garantiisid, et tõepoolest makstakse valitsuste poolt eelarvete kaudu kinni see raha, mida on vajalik kulutada selleks, et seda tootmist jälle käima tõmmata, no siis kindlasti mingisugust kiiret edulugu ei tule. Ja siin me ei räägi ju tegelikult sellest, et meil oleks nii-öelda puudu üksnes mingisugustest järgmise põlvkonna tehnoloogilistest imelahendustest. Meil on puudu tegelikult nii-öelda tehnoloogiliselt võrdlemisi, ma ei taha öelda primitiivsetest, aga siiski mitte väga sellistest tulevikulahendustest. Meil on puudu suurekaliibrilisest laskemoonast, meil on puudu siin soomustehnikast ja nii edasi. Nii et... Samas moodi tehnoloogia võtaks seda survet sellele vanale tehnoloogiale natuke maha. Eks? Ja, aga no, eks on ehk, nagu... et meil on ikkagi see praegu, et me saaksime seda sõda võita, ei ole ei mass ega 155 mm mürsud, sest kui ukrainlastele oleks nende 155 mm mürskude asemel mitte 8, vaid 100 HIMARSid koos raketidega, siis neid 155 mm mürskusid vaja ei oleks. Ja, aga siin on nagu kaks asja, et ka selle nii-öelda kõrgtehnoloogilise või suurema tegevusulatusega süsteemide küsimuses, et siin ei ole nagu küsimus mitte üksnes nii-öelda tootmisvõimekuses või selles, kui palju meil ladudes on, siin on ka see poliitiline valmisolek neid asju anda on tulnud ikkagi alati üks samm tagapool sellest vajadusest. Nii et, no see on ka asi, millega jätkuvalt tuleb tegutseda. Ja kõrgtehnoloogiaga muidugi on nagu ka näiteks energeetika valdkonnas on niimoodi, et me ei saa panustada nendele tehnoloogiatele, mis on kuskil silmapiiri taga, mida täna veel ei ole. Et käimasolevas sõjas me siiski peame läbi ajama nende asjadega, mis on reaalselt tänasel päeval olemas. Jaana, selgitage Delfi lugejatele. COVID-i jaoks leidsime 750 miljardit nagu maast leitud ja nüüd palju vähem on vaja selleks programmiks, mida Breton tuleb esitama ja sellega me hakkama ei saa. Ma usun, et sellega saadakse hakkama, aga tegelikult, noh, siin ma ütlen veel kord, ma täiesti nagu usaldan pigem nagu Riho ekspertiisis, sest ta on lihtsalt, noh, tema arvestades tema taustada teab kõndest mürskudest palju paremini kui mina. Ma usun, et see konsensus on leitav küll, see leitakse, aga mis teeb mind murelikuks, on selline, kuidas ma nüüd ütlen, selline soov mõtlemise mull, mille sees me nagu elame nagu teatud osa Euroopast Eesti kaasa arvatust. Kui ma loen Eesti meediat, siis ma näen, et Venema läheb väga halvasti ja ukrainlane võidab. Ja päris nii see ei ole. Ja see nagu, noh, see nagu arusaam asjast, ta ei ole kuidagi adekvaatne. Ja ma arvan ka seda, et me peaksime oma mõtetes valmistuma ka teisteks stenaariumiteks. Ja siin jällegi ma tulen tagasi Ameerika. Ma just hommikul mõtlesin selle peale, et oletame, et no, see seda venib. See seda on stagneerunud. Ta venib, sellest rääkis ka muuseas Herem, kui ta teatas, et ta hakkab nüüd ära minema. Et see seda on stagnatsiooni faasis praegu nagu otsest ohtu ei ole. On õige aeg teha mingit seal vahetusi, kaitsejõudusi ja nii edasi. See oli nagu kõik loogiline. Aga nüüd, kui me oletame, et Ameerika nagu hüppab alt ära, siis meil on mingisugune alandav rahu, siis meil on mingisugune põgenike voog ja see kõik on Euroopa Liidu õlgadel. Me peame nagu sellest ka mõtlema. Ma sugugi seda nagu ei taha, ma seda kardan ja pelgan.
aga see on ka üks võimalustest, millest peaks rääkima. Nii et nende plaanide pidamise kõrval me peaksime mõtlema ka sellele, kuidas ikkagi mõjutada meie partnerid tulla sellega kaasa. Ja hetkel, nagu ütles ka Sven, et aeg on nii turbulentne, et ma ei näe nagu võimalust, et me suudaksime midagi mõjutada enne aasta lõppu. Ja see on väga halb, see on muidugi ajakadu. Me näeme, et kõnepult on asunud Ursula von der Leyen. Riho Terras, kui hästi on Euroopa Komissioni president aru saanud sellest, mida räägib ka ajakallas Timesile, et juba 3 aasta pärast võidakse meid proovile panna? Teie tunnetus. Ma arvan, et Euroopa riikide juhid on vaikselt, aga kindlalt üha rohkem hakkanud aru saama, et see sõda tuleb võita. Ja komission annab vastakaid signaale, aga ka üha rohkem ka see sama strateegia oleks ikka näide, kaitsestrateegia on näide sellest, et ka komissionis mõistetakse. Sest Ukraina sõja aktiivse faasi alguses, kui von der Leyen oma kõnet pidas, siis ta kaitseteemasid isegi mitte ei maininud. Sel aastal esimest korda, eelmine aasta esimest korda, ta tõi kaitseteemad natukene mõne sõnaga oma kõnesse. Ehk et sellest võib järeldada, et ta on natukene hakkanud aru saama. Aga eks komission on oma liikmesriikide nägu ja liikmesriikidel võtab veel aega, et mõista, mis tegelikult tähtis on. Ma arvan ka, et see eksistentsiaalsus, et see, mida tegelikult tähendaks Venemaa võit Ukraina üle, kogu nii-öelda reeglite põhisele maailma korrale, mitte üksnes isegi Euroopa julgeolekule, et sellest saadakse võibolla aru kusagil seljaaju tasemel, aga seda ei olda tegelikult endale paljudes pealinnades päriselt teadvustanud. Et ikkagi arvatakse, et need, et jah, et ta ilmselt puudutab kuidagi neid ja teeb ärevaks neid riike, mis on Venemaa vahetus naabruses, aga et me suudame tegelikult nii-öelda edasi elada, edasi toimida, lahendada oma igapäevaseid sotsiaalmajanduslikke probleeme, isegi siis, kui Venemaa võtab ära Ukraina. Et tegelikult ma arvan, see teadmine on alles vaja kohale viia, et maailm ei ole siis enam samasugune, ta ei ole isegi mitte, ka isegi sellist stabiilsust ja status quo'd tekitada nagu eksisteeris külmasõja ajal, ei ole pärast sellist apokalüptilist stsenaariumi enam võimalik. Kui just ei rünnata Norrat, siis me räägime sellest, et pannakse proovile ka mõni Euroopa Liidu riik, mis on ühtlasi NATO riik. Et nüüd järjest siit võttes, kuidas teie fraktsioonides on tunnetus selle sama 3 aasta perspektiivi suhtes? Meile tullakse kallale. No see teadmine, ma arvan, on ikkagi pigemini nendes peades, kes igapäevaselt tegelevad välise julgeolekupoliitika küsimustega ja see ei ole üheski fraktsioonis tegelikult enamus. Ja selge on, et Euroopa Parlament tegeleb paratamatult väga paljude erinevate teemadega, on võrdlemisi suur silostunud organisatsioon, kus igal ühel on oma failid nina ees ja need failid tunduvad alati ju kõige olulisemad, mis ise ennast puudutavad. Aga mulle tundub, et sotsiaaldemokraatide fraktsioonis siiski selle 4,5 aasta jooksul on tekkinud väga suur respekt ja usaldus nende liikmete vastu, kes on hoiatanud nende stsenaariumide eest, mis nüüd on tõeks saanud. Ja meid usaldatakse, meie regiooni saadikuid usaldatakse väga-väga kõrgelt just nendes küsimustes ja kuulatakse. Ja õnneks on meil ka liitlasi samamoodi mõtlevaid saadikuid, isegi üsna ootamatutest kohtadest Hispaaniast, Hollandist, Prantsusmaalt, et see ei ole üksnes nii-öelda Balti ja Poola teema sotsiaaldemokraatide fraktsioonis. Ülejäänud 2 võimufraktsiooni, kuidas teil nende asjadega on? Meil on täielik konsensus. Meil on suht väike fraktsioon, võrreldes Eestiga on kuskil 100 liikme ringis. Meil on täielik konsensus, siin ei ole nagu mingit küsimust. Just see oht Venemaalt NATO järelikult Euroopa Liidu vastu? Ei, absoluutselt kõik saavad sellest aru. Siin ei ole, me pole isegi diskussiooni sel teemal. Kui me arutame mingisugust asju, kus me kuskil vaidleme, pigem väiksed tehnilisemad asjad. Aga see, et see olukord on väga tõsine ja väga uhtlik, sellest saavad kõik aru ja kõik, meil ei ole, kui ma vaatan hääletusi, meil on selline näite nagu cohesion, ehk siis hääletamist, ühtsus nii-öelda, seal on mingi 99,8% midagi sellist, et Eestis jääb võibolla mulje, et me siin Ansipiga oleme kogu aeg sõjas, aga me vaatame neid hääletusi, seal on täpselt nagu üks ühele. Ja järgmise Euroopa Parlamendi koosseisu taha igal juhul ei jää see, mis jääb tegemata selles ettevalmistuses. See oleneb sellest koosseisust. Ma usun, et meie kõige suuremas nii-öelda fraktsioonis või gruppis on tegelikult ka väga suur konsensus selle üle, et see sõda tuleb võita. Ukraina toetuse konsensus on väga suur ja väga suur on konsensus ja pigem isegi me oleme väga tõsiselt arutanud selle Euroopa kaitse
dimensiooni suurendamise peale ja see saab olema kindlasti üks järgmise komisjoni põhifookusest, kui see kuidagi sõltub Euroopa Rahvaparteist ja meie järgmisest fraktsiooni suurusest, mis tundub tulema sama suur kui see praegune, nii et põhimõtteliselt Euroopa Rahvapartei seisab kindlalt Ukraina taga üsna üksmeelselt, meil ei ole väga palju eri arvamust selles küsimuses ja seisab väga kindlalt ka selle taga, et Euroopa peab enda kaitseks palju rohkem investeerima, kui seda siiani on tehtud. Mida see suur koalitsioon õigupoolest tähendab ja kas ta saab olema samasugune pärast seda, kui järgmised valimised on möödas? No Euroopa Parlamendis ei ole ju klassikalises mõttes koalitsiooni, et siin otsitakse ikkagi võimalikult suurt ühisosa ja on selge, et see poliitiline spektrum laotub siin võrdlemisi kaugelt paremast servast, võrdlemisi kaugele vasakusse serva ja see võimalikult suur ühisosa tekib ikkagi kusagil seal nii-öelda tsentri ümber. Nii et selles mõttes ma arvan jah, et oluline on, et see konsensus ikkagi püsib nii-öelda selle Euroopa-meelse spektri osa sees. Et kui ja eks sellel oleks on nagu Euroopa Liidu kui terviku jaoks ju tegelikult ka see tähendus, et kui Euroopas võtab nii-öelda Euroopa parlamendis või Euroopa teistes institutsioonides võtab võimust mingisugune väga kaugele tsentrist paremale või vasakule kalduv meeleolu, siis tegelikult seab küsimuse alla Euroopa Liidu kui sellise püsimise üldse, et me oleme näinud, et ei saa võtta iseenesest mõistetavana, et Euroopa Liit on just nii suur, nagu ta täna on ja tulevikus ainult laieneb. Et me oleme näinud, kuidas ikkagi teatud euroskeptilised meeleolud, kui nad kasvavad üle kriitilise piiri ühes riigis, siis nad võivad viia ka Euroopa Liidust lahkumiseni. Nii et ma arvan, et ka sellepärast on oluline, et ikkagi see nii-öelda võimalikult suurt ühisosa otsiv nii-öelda meeleolu Euroopa parlamendis säiliks. Miks, Jaana, teie Renew on tõenäoliselt kõige suurem kaotaja nendel järgmistel valimistel? Ma arvan, et kõige suurem kaotaja järgmistel valimistel on rohelised, mitte Renew, minu teada. Ja ma ei usu, et Renew kaotab palju, ei ole võimalik. Ma seda prognoosi ka pole kuskil näinud ausult öeldes. Roheliste osas küll, sest kui me vaatame, mis praegu toimub kas või nende põllumeestega, kes möllevad siin Euroopas igal pool. Ühesõnaga, see roheline agenda, ta on praegu kuidagi nagu stigmatiseeritud teatud Euroopaste silmis. Meil seda kaotus küll ei ole, aga ma siin natukse, ma ei taha kogu seda optimismi nagu alla tõmmata, aga me peame ikkagi meeles pidama seda, et Euroopa parlament ei ole see, kes otsustab Euroopa Liidu välispoliitikat. Ja me teame, me oleme kõik seda kogenud erinevate failidega, erinevatel teemadel. Et see koht, kus selle tuhkad riinu tõll muutub kõrvitseks, on ikkagi Euroopa Liidu nõukogu. Ja Euroopa Liidu valimised, aga parlamendi valimised on kahtlemata väga olulised, aga need liikmesriikide valimised pole sugugi vähe olulised, pole isegi rohkem olulised, sest päeval lõpuks otsustavad ikkagi nemad. Ja kui me vaatame, keegi väga nagu ei jälgi, mida seal otsustab Euroopa parlament, sest konsensus on vähem olemas ja me pole need, kes panevad need juurde seadused kirja, keda jälgivad kõik nagu suure huviga on alati nõukogu, mis meil siin toimus, kui seal lukustati vain Orban kuskisse pimedasse ruume ja temaga siis räägiti läbi terve öö. See oli see, mis hoidis nagu seda pinget tulevad. Ma ei tea, kas üldse vaatajad nagu saavadki aru, et Euroopa parlament pole ju parlament klassikalises mõistes. Et siin on ikkagi kolm seadusandjat ja meie oleme nüüd üks väike osa sellest. Ma annan teile võimaluse selgitada minnes ühe teise teema juurde. Te esitasite siin möödunud aasta lõpus ühe petitsioonide komissionile, mis oli seotud siis Vene kodanike viisavabadusega ja nende õigusega siis Schengeni viisaruumi liikuda. Et Riho Terras sai natuke pahaseks selle peale. Selgitage kõigepealt lahti, millega tegemist oli. Mulle väga meeldis see sisse juhatav lause. Ma annan teile võimaluse. Ma vaatasin teie eelmist teisipäevast debatti, mida nimetati Euroopa parlamendi saadikute debatiks. Mingi teine teema oli pool saadet. Arutati Jaana Toomi personaalküsimust teie juhtimisel. Ma endise ajakirjanikuna sean nagu suure küsimärgi alla sellise käitumisviisi, aga see selleks. Nüüd te annate mulle võimaluse. Teil oli võimalus ka sinna saatesse tulla. Vabandage, te kutsusite mind siia saatesse. Te teasid, et ma tulen siia saatesse, ei tule teisesse saatesse. Aga see selleks. See petitsioon on ajalugu. Mina seda kusjuures ei esitanud, seda esitasid teised inimesed, seal on nende nimed all. Ja petitsioon puudutas seda, et meie viisapänn on niimoodi üles ehitatud Eestis, et meil ei saa Eestisse pääseda, näiteks abikaasad, lapsed ja nii edasi. Meil oli 29 lugu reaalsetest inimestest, kes ei saanud sisse Eestisse vaatama oma sugulasi.
No minu lemmik jutumärkides lugu on üks pime Eesti kodanik, pime, kes elab Kohtajärvel, temal on õde Peterburis ja õde ei saa tema juurde, kuna õde Eesti seaduste järgi ei ole pereliige. Sellised asjad olid. Petitsioon oli arutusel, seda arutati, see pandi kinni. Ma arvan, et ma üritan seda taas avada, sest selleks on päris head võimalused, aga see on kunagi hiljem. Riho, te olete ka Kohtla-Järvelt, et kas see kaasus tekitab teis ka noh, mingisugust empaatiat või mida te üldisemalt arvate sellest? Ei, no minu arust on see... Kohtla-Järve nagu ei puutu asjasse, me räägime pimedast inimesest. Kohtla-Järve ei puutu asjasse, aga minu arust on Jaana ikka vahetevahel just selliseid Venemaa jaoks positiivseid initsiatiive algatanud, on teinud seda koos Stanokaga, on teinud seda ilma Stanokata, aga väga... Minu arust väga oluline punkt on, kui me vaatame Sergei Seredenko toetusavaldus, kes teatavasti on Eestis kinni vangimõistetud spioon, mida Jaana koos Stanokaga just nimelt tegi Harjumaa kohtule avalduse. Toetusavaldus on toetusavaldus. Mida ma selgitanud, mida mina tegin? Ma küsisin kohtu käest, et taustatud koos Stanokaga. Et kas see spioon, kas see FSB spioon ei, peab ikka vangi minema? Ei. Absoluutselt, sa lugesid. Ma küsisin selgitust, miks kohtuistung kinnine. Ja tulemus oli teadse, järgmine kohtuistung oli lahtine, Riho. No ja siis kõik saad teada, milles asi käib. Sven, selgitage Delfi lugejale lühidalt, millega tegelesin Tatjana Stanoka ja kuidas oli see Venemaale kasulik? No see uurimine Euroopa parlamendis on algatatud, et mina tean nii palju kui ajakirjanduslikest allikatest teada saab. Ja kindlasti... Ei ole mingi saladus, et Tatjana Stanoka on olnud venemeelne, kremlimeelne poliitik Lätis, on olnud seda sama siin, on ajanud asja, mis on kindlasti Kremli huvides, kas tal on ja kui siis millised täpselt nii-öelda seosed ühe või teise eriteenistusega, et no see on paraku info, millele minul nagu sellist juurde pääsu, mis oleks kuidagi no, suurem, laiem või sügavam, kui on ajakirjanduses avaldatud andmed, ei ole. No, Euroopa parlamendi liikmetel reeglina ei ole juurdepääsuõigust sellisele saladusele, mida peaks nende kaudu nii-öelda hankima Venemaa eriteenistused. Aga kindlasti on Euroopa parlamendi liikmed mõjukad inimesed, kes suudavad teha mõjutustegevust ka vaenulike riikide huvides, kui neil selleks on olemas soov ja tahtmine. Nii et ja see on kindlasti lubamatu, see on kindlasti vastuolus Euroopa kollektiivsete julgeoleku huvidega, see on kindlasti vastuolus ka Läti julgeoleku huvidega antud juhul. Ja ma loodan, et see uurimine, noh, Euroopa parlamendis toimub sel nädalal ka vastav arutelu, aga et see uurimine ikkagi viib meid teadasaamiseni, kui sügavad need haarmed siis Euroopa parlamendis on, mida siin Venemaa ja teised meile vaenulikud riigid üritavad ajada. Sest noh, küsimus ei ole ju ainult nii-öelda saladuste järele nuhkimises. Küsimus on tegelikult ka ikkagi aktiivses mõjutustegevuses, poliitiliste meeleolude kujundamises, poliitiliste pingete õhutamises, kui me räägime siin, millist nii-öelda vaenulikku tegevust on võimalik Euroopa parlamendi liikme positsioonilt noh, teoreetiliselt ajada. On see õiglane või ebaõiglane, et me räägime Jaana Toomist ja Tatjana Stanokast läbi isegi põhjendega? Ei, no see, et te räägite, vaadake, mida ma etsin teile ette, oli see, et teil oli terve saade, kus mind ei olnud ja inimesed said vabalt nagu, kus juures te ei ütlesite. Te olite minu eelistatud külaline, te olite number üks, kellele ma aga te teasid, et mind selle ei ole, aga see selleks. No see on muidugi loogiline, et me seda arutame, sest see leki oli olemas, me kõik seda lugesime, me kõik seda nägime. Ja kui see vastab tõele, see raha küsimine, see on muidugi lubamatu. Aga siin ma pean ütlema, et mul rohkemat infot ei ole. Ma nägin seda artiklit, ma nägin need kolme screenshot ja see on kõik. Ja siin ma saan aru, et Euroopa parlament algatas uurimuse. Ma olen siin natuke skeptiline, sest Euroopa parlament ei olnud jätavasti mingi uurimisorgan. Mida nad saavad tegelikult uurida, ma kuutan ette, nad vaatavad, nad tõstavad üles kõik tema, ma ei tea, lähetused, hakkavad vaatama, kus ta käis, kes selle eest maksis ja nii edasi. Ma pigem loodaks selle peale, et Läti eriteenistused temad teevad oma töö ära. Hetkel nad pole seda isegi kommenteerinud mitte. Seal oli mingisugune väike kommentaar, et noh, see ei riku seadus, kuna vastav seadus oli võetud vastu aastal 2016 ja see raha küsimine leidis aset aastal 2017. Mulle jäi küll aru saamatuks, mis on vaja osta kilomeeter Georgi linti ja miks endal saadikul pole selleks raha. No see on pigem selline, et natuke selline absurdne palve minu meelest. Aga see selleks, mis puudutab nagu teisi asju, Sven ütles õigesti, meil juurdepääs on mingile selle strateegilise informatsiooni, mille ei ole. Meil pole isegi sellist süsteemi, et kellegi oleks mingisugune eri luba. No,
sa võid minna lugema mingisugust salastatud dokumenti eriloaga tõesti. Kas Tatjana seda tegi kunagi? Noh, ma ei tea. Aga ma ootaksid ka ära need uurimistulemused siis vaataks, sest hetkel talle pole isegi kahtlustus esitatud minu teada. Muidugi, mis on väga halb minu jaoks, mitte minu jaoks kui persooni jaoks, vaid see, et need teemad, millega me tegelesime ühiselt, on nüüd väga tugevasti stigmatiseeritud. Ja ma kujutan ette, et kui tuleb märtsis aruteluks lätlaste petitsioon, lätlaste plaanist deporteerida mingi 1000 või enamki veel Vene kodanikku, kuna nad ei sooritunud läti keele eksami, siis muidugi tuleb sinna saali härra Terras selle artikliga ütleb, et aha, see on kõik Kremli poolt makstud ja mõni loll jääbki seda uskuma. No ma arvan, et näidata siin Vene kodanik nagu kuidagi ebaproportsionaalselt suurte kannatajatena, et see on omaette selline propaganda trikk ja miraaž. Tegelikult sellest, et saadetakse inimesi välja ja see on nüüd trikk ja miraaž, et ma sellest räägin või? Ma proovida olukorras, kus tegelikult Venemaa peab 2 aastat vallutussõda Ukrainas, kus Ukraina võitleb ise enda riigi püsima jäämise eest ja tegelikult Euroopa tuleviku eest, et näidata, et selles kriisis on kannatajateks Venemaa kodanikud, kes elavad Venemaa naaberriikides, et see on omaette propagandatrikk. Ja tegelikult ma arvan, et üks fundamentaalne küsimus on see, et kui me räägime, et teised riigid ei peaks siin kõnelema Venemaal nii-öelda režiimi muutmisest, et see on Venemaa ja Venemaa kodanike asi. Et jah, kindlasti Venemaal ei ole ammu toimunud vabu valimisi, kui need üldse kunagi seal on toimunud, aga ma arvan, et Vene kodanik on tervikuna kannab vastutust selle eest, kes ja kuidas neid valitseb ja milliseid kuritegusid rahvusvahelisel arenil nende nimel ja nende egiidial toime pannakse. Et tegelikult see, et Venemaa jõuaks lõpuks nii-öelda demokraatikule teele, et Venemaa lõpuks võtaks omaks need kuriteod, mida ta on korda saatnud oma naabrite vastu, et selle eest kannab tegelikult otsesemalt või kaudsemalt vastutust ikkagi Vene rahvas. Kas ma nüüd loen sellest õigesti välja, et sotsiaaldemokraatlik erakond valitsuserakonnana toetaks sellist meedet ka Eestis, et hakkame nüüd oma Venema kodanike välja saatma, kuigi nad on direktiivi järgi. Minu näide oli väga konkreetne. Euroopa Liidu püsielanikud, kolmanda riigi kodanikud. Ja nüüd sina rääkisid sellest, et Venemaa, nad kannavad vastutust. Kas see tähendab seda, et sotsid nüüd toetavad nende deporteerimist? Ei, ma räägin sellest, et kui sa tood välja üksik juhtumeid, mis on kindlasti üksiku loona südant lõhestavad lood, siis tegelikult selle taustal surevad tuhandid ja tuhanded Ukraina lapsed, naised, sõdurid, rindel. Et tegelikult kõige parem, mida me Venemaa heaks ja Vene inimeste heaks saame teha, on aidata Ukrainal see sõda võita ja aidata Ukrainal panna nii-öelda Vene juhtkond vaatama peeglisse ja tunnistama, nii nagu tegid pärast teist maailmasõda sakslased, et nende nimel on toime pandud sõjakuritegusid, inimsuse vastaseid kuritegusid ja nad kollektiivselt peavad seda endale tunnistama. Et see nii-öelda näopäästmise võimaldamine on, ma arvan, kõige halvem asi, mida me saame tegelikult teha Euroopa jaoks, aga ka Vene inimeste jaoks. Ma vastus oma küsimusele ka saan. Ei, ma ei ole kunagi teinud ja sotsiaaldemokraatid ei ole kunagi teinud sellist ettepanekut. Selge. Ütlen, et te ei toeta. Me ei ole kunagi teinud sellist ettepanekut, me ei ole ühegi sellise ettepaneku poolt ka hääletanud. Mida sa meile inkrimineerid? Ma küsin. Olete kuidagi vaikseks jäänud, teil pole siin midagi lisada enam. Ei, te ei ole minu kas midagi küsinud, et kui ma kuulan küsimust, siis ma vastan. Selge, te olete oma pressiteate sel teemal välja saatnud, selle teema eetrisse saanud. Ma küsin teie käest hoopis seda, et kes saab järgmiseks kaitseväe juhatajaks, kas Veiko Vello Palm või Vahur Karus? Seda otsustab Vabariigi valitsus. Ja minu teada on kandidaate rohkem kui 2, aga või kui teie ütlete 2, siis ma arvan, mõlemad on pädevad ofitserid, mõlemad on pikalt Eesti kaitseväes teeninud, mõlemal on kõik võimalused olla parim kaitseväe juhataja ajaloos. Tegelikult on teil eelistus ilmselt olemas, kellegele te ütlete selle välja? Tegelikult ei ole. Tegelikult mul ei ole. See on mikser, kas teie tunnete neid mehi olete kaitseminister olnud varem? Ja loomulikult, aga ma arvan ka, et kõige ebakonstruktiivsem asi, mida teha, on see, et kui poliitikud hakkavad kõrvalt andma praegu siin mingisuguseid eelistusi, eriti need poliitikud, kes tegelikult ei ole positsioonis seda asja otsustama. No, üldiselt kaitsevägi on ju nii-öelda tipust ahenev institutsioon.
et need ohvitserid, kes on tõusnud ikkagi sinna nii-öelda kindrali pagunite nii, et peaksid kõik olema valmis täitma neid rolle, mis on kaitseväe kõige kõrgemas tipus. Nii et ma arvan, et meil halbu brigaadikindraleid, kindralmajoreid, kindralleitmente, täiskindraleid ei peaks olema selliseid, kes on kõlbatud täitma kaitseväe juhataja ametit. Väike ennustusmäng siia lõppu. Alustame Jaana Toomist. Ennustage, kumb jääb peale, kas Riho Terras või Jüri Ratas? Urmas Reinsson. Ja Sven Mikseri käest tahaks ma küsida seda, et sotsiaaldemokraadid tegid väga hea tulemuse, eeskätt Marina Kaljurand. Kas teie päevad siin Euroopa parlamendis on loetud? Seda otsustab valija. Nii et kui ma osutun sotsiaaldemokraatide poolt usaldatuks ja saan Euroopa parlamendi valimiste nimekirja, siis on kindlasti kõigil Eesti valijatel võimalus anda oma hääl ka mulle. Nii et minu päevad saavad loetud siis, kui Eesti valija enam ei pea mind vääriliseks Euroopa parlamendis teenima või kui ma ise otsustan, et ma enam ei soovi siin jätkata. Ja Riho Terras, kas Keskerakond saab selles uues koosseisus nii-öelda Keskerakond 0.5 ühe mandaadi ja kui hääli nendel valimistel? Mis see 0.5? No teist on nagu pool järele jäänud, olge mausad. Okay. Ei ole. As on parem pool igal juhul. No ma usun, saab, jah. Selge. Kui nii läheb optimistlike nootidega, siis selle kolmikuga ja teiste Eesti saadikutega kohtume siin veel. Suur aitäh kohtumiseni järgmisel korral.